Dari sebenarkan selamat pagi, mejuah-juah man banta kerina si enggo bergabung. Sibenaken doa pagita, sope kita ertoto, sipuji lebe Tuhan, ibabai kekelengenta Esri, silaken kami nakku. Meriahlah ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si Mulia, pebelinken gelarNa si badia, dan Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujurna Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Banta ndaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Gagena mari pujilah Dibata, si inget min kerina pemerena, la tetap ras megegeh pe tendinta, mehuli mejadina kerajang jelma. Maka bujurna Dibata man pujin, nai-nai nari genduari sepagi. Banta ndaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Mari ras kita ertoto, ertoto. Bapa kami si ni Surga, reh ka kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda, erkiteken i bas pengkawaliNdu kegeluhen kami, i bas istirahat tunduh kami. E maka reh kami tetap ngataken bujur man baNdu. Buka kami bergabung i bas perjumpan kami arah Google enda, arah Meet enda, Tuhan. Si ate kami ras-ras lebe mindo pergegeh man Tuhan guna banci ka idalani kami wari enda arah kerina kegiatan kami. Arah kuasa Kesah Si Badia si mpengasup kami guna ndahiken kerina dahin kami. Bujur pe ning kami man Tuhan, sehat-sehat ka kami kerina. Aminna pe melala perbeben kami, tapi tetap nge kami erpengendes man Tuhan. Kam si masu-masu kekelengen kami Esri, si enggo tep-tep wari ngelitken ende-enden pujin guna muji gelar Tuhan. I bas kerina sura-surana Tuhan si masu-masu, bage pe pertua kami, Abang Bapak Paskal Brahmana, si ngelitken juma enda Tuhan, Kam si masu-masu kerina kegiatenna, berekenNdu rejeki si simpar, berekenNdu kemalemen ate man bana. Bage pe kami kerina si ertugas, si mbabai renungen pertua kami, pertua Bapa Teo Sembiring, Kam si masu-masu persikapen si ibahanna, guna banci kari njelasken Kata Dibata si jadi gegeh man kami. Bage pe pertua kami, Bapa Andre Ginting, si mbabai pertoton sapaat, enda pe Kam si masu-masu. Kerina sarana si ipakeken kami i bas perjumpan kami enda, kerinana erdalan alu mehuli i bas gelar Yesus. Kami pe kerina si enggo bergabung, Tuhan, pasu-pasuNdu, tetap berekenNdu keriahen ukur kemalemen ate man kami. Endesken kami perjumpan kami arah Google Meet enda, pemenana seh ku pendungina ku bas tan Tuhan saja. I bas Yesus reh kami ertoto. Amin. Sope kita megiken Kata Dibata si ibabai pertuanta Bapa Teo Sembiring, sipuji ka Tuhan, ibabai kekelengenta Esri. Persilaken kami man kam pertua kami, bujur. Mari ras kita ertoto, berat ukurta. Ikataken kami bujur, Bapa, ersimun kami kataken bujur arah pertoton kami. Enggo pemedakndu kami i bas pagi-pagi enda, daging bugis mejuah-juah sehat kami. Tuhan, pisik nari kami, kami megiken katandu, kami nggo sikap ngerana arah Kam, Tuhan. Gelah kai kari kata si ibelasken anakndu tuhu-tuhu roh i bas Kam nari. Bujur Tuhan, Kam si njaga kami, ras media si ipaken kami, kerina erdalan alu mehuli, terpuji gelarndu bas ingan kami sada sekalak-sekalak, bage terpuji ka pe gelarndu i surga. Arah anakndu Yesus Kristus, kami ertoto man bandu. Amin. Turang ras senina, renungen pagita i bas pagi enda, renungen singkat ibuat kami i bas kitab Ulangen, Ulangen 31 ayat 7. 31 ayat 7, Ulangen 31 ayat 7, kuogeken man banta. Sentabi, Ulangen 31 ayat 7 seh 8, nina kata Dibata man banta, kenca bage, idilo Musa si Josua, nina man bana i lebe-lebe bangsa Israel, "Tetapkenlah ukurndu, janah teklah. Kam me si mabai bangsa enda guna ndatken negeri si ipadanken Tuhan man nini-ninina. Tuhan kap si mabai kam ras si nemani kam. La kam juru ibahanNa, la kam itadingkenNa. E maka ola bene ukurndu, ola mbiar." Enda kata si Iangkatken kami i bas renungen singketta, i bas doa subuh enda, ibuat kami temana e me membangun sikap pemenang. Jadi engkai me ka ibuat kami enda membangun sikap pemenang, sebab enda kitab Ulangen enda merupakan perulangen atau mpersingeti ngulihi kata-kata si enggo ibelasken Musa gelahna bangsa Israel ula lupa nandangi kata-kata e, kune pagi bangsa e bengket ku taneh si enggo ijanjiken man nini-ninina, e me taneh Kanaan si dem dadih ras tengguli. Jadi, adi ikataken Ulangen berarti iulihi ia i bas pemendana nari sope lenga itulisken Ulangen enda, berarti enggo lit itulisken sebelumna, e me ibuat i bas Bilangen 13. I ja teringet kita i bas Bilangen 13, Musa nuruh 12 mata-mata guna menyelidiki taneh Kanaan si ijanjiken Dibata man nini-nini bangsa Israel. Jadi nina Musa man Josua ras Kaleb, maka berkatlah kam 12 kalak, sada mewakili suku-suku, sieteh makana suku kalak Israel 12, tiap suku diwakili oleh satu orang untuk melakukan penyelidikan terhadap tanah yang akan dijanjikan itu kepada nini-nini mereka. Jadi, i bas masa si e, i bas masa penyelidikan, ntah pe, oh ya, penyelidikan, si 12 kalak e mulih 40 wari enggo kenca ia melakukan tugas misina untuk menyelidiki tanah yang akan dijanjikan tersebut. Apa kenyataannya? Hanya dua orang menyatakan bahwa tanah itu baik. Hanya Josua dan Kaleb menyatakan bahwa tanah itu baik. Buktinya ini kami bawa anggurnya bagus. Anggurna mejile. Nah, tapi 10 kalak ngatakenca, memang tanah e mejile. Tapi lit kap je manusia raksasa. Gedangna 2 meter lebih. Bene kal gari kita adi erperang ras ia. Labo kita ngasup ngalahken ia. Itu adalah suatu sikap yang pesimis. Sementara dua orang menyatakan sikap optimis. Jadi i jenda persinget nandangi bangsa Israel, i bas terjadina suksesi pergantian, proses pergantian kepemimpinan antara Musa ku Josua, gelahna pemimpin si baru e tetap ukurna baba kalak Israel bengket ku taneh perjanjin. Gelah ola monce-once ukurna, ipetetap Musa Josua, gelahna kam sebagai suksesorku harus yakin maba kalak Israel enda guna bengket. Sebab ikataken Dibata man Musa, "Kam Musa, la kam atan bengket ku taneh Kanaan. Kam la banci, tatapndu ngenca." Nah, sebab enggo ikataken, enggo ipadanken Dibata nandangi Musa bahwa Musa tidak bakal ikut memasuki tanah yang diperjanjikan tersebut. Josua nge pagi si mbabai bangsa Israel e bengket. Jadi enda me enggo ibekali Musa Josua guna menetap ukurna, guna banci maba mimpin kalak Israel enda mbengketi tanah yang diperjanjikan. Jadi enda pe sada inspirasi man banta atau sada ilustrasi bahwa sebuah perusahaan mengutus dua karyawannya ke sebuah pulau untuk menjajakan atau menjajal kemungkinan penjualan atau pengembangan usaha terhadap penjualan produk mereka, yaitu sepatu. Mereka mendarat di sebuah pulau, di mana kepulauan tersebut agak terpencil. Karyawan pertama melihat dan mensurvei keadaan di situ, apakah peluang-peluang market yang dapat dia lakukan, apakah prospek pemasaran di pulau tersebut. Berdasarkan observasi yang dilakukan, besoknya dia langsung telepon ke kantor pusat, "Pak, besok kirimkan tiket kepada saya. Saya akan pulang besok." "Kenapa?" kata pemimpin. "Tidak ada prospek di sini. Semua penduduk di sini tidak ada yang memakai sepatu. Untuk apa kita mengembangkan usaha di sini? Toh nggak bakal ada yang membeli sepatu di sini. Karena penduduknya di sini satu pun nggak ada yang pakai sepatu. Jadi untuk apa kita jualan sepatu di sini? Akan merugikan perusahaan kita." "Oke," kata, ditampung pendapatnya, kata pimpinan. Nah, besokna kan ngelapor ka karyawan kedua, "Pak, kirimkan 1.000 pasang sepatu ke sini. Saya melihat prospek yang luar biasa di pulau ini." "Kenapa?" kata pimpinan, "1.000 pasang?" "Karena penduduknya tidak ada yang memakai sepatu. Inilah peluang bagi kita. Ini saatnya kita mengembangkan usaha kita di kepulauan ini. Saya akan memberitahukan kepada penduduk setempat bahwa sepatu itu penting untuk menjaga kesehatan, menjaga supaya telapak kaki tidak infeksi, telapak kaki tidak terluka. Itulah salah satu usaha saya nanti untuk mempresentasikan bahwa apa gunanya menggunakan sepatu, supaya penduduk di kepulauan ini semuanya memakai sepatu. Kirimkan 1.000 pasang sepatu, saya yakin saya akan bisa memasarkan sepatu tersebut. Satu bersifat pesimis, satu bersifat optimis. Begitulah saudara-saudaraku sekalian, teman turang senina, i bas kita memasuki tahun 2023 enda, terlebih-lebih tahun gerejanta adalah tahun di mana jemaat sebagai pelaku firman. Mungkin kita pe selaku si ngepket, ntah kita si megi i bas acara enda merasa pesimis, malahan apatis untuk menyambut atau menjalani tahun 2023 yang dinyatakan sebagai tahun krisis global di segala bidang. Global, semuanya krisis, termasuk krisis iman. Apakah Anda pesimis atau optimis menjalani tahun 2023 ini? Itu kembali kepada kita. Itu adalah pilihan. Apakah kita sama dengan 10 suku yang berangkat, yang diutus, atau apakah kita sama dengan dua orang, yaitu Josua dan Kaleb? Apakah kita sebagai karyawan pertama yang langsung meminta tiket pulang karena pesimis terhadap pemasaran, atau karyawan kedua yang langsung optimis, kirimkan 1.000 pasang sepatu? Saya yakin itu pilihan kita, enda pilihan man banta. Tapi sebaiknya turang ras senina, bage si ikataken Musa nandangi Josua ndai, tetapkenlah ukurndu. Tuhan e labo ndauh i bas kita nari. I bas kita ndalani tahun 2023 enda. Adina pesimis kita, Tuhan itu tidak akan mendekat ke kita. Kita yang akan memanggil Dia, mendekatkan diri, membuka pusuh peratenta, mengundang Roh Kudus supaya berdiam di hati nurani kita dengan melakukan pendekatan yang lebih intensif terhadap Tuhan kita. Jauhkanlah tuhan-tuhan si deban, e me Allah duniawi, yaitu mamon, yaitu harta dunia. Itulah yang kadang-kadang membuat kita jauh dari firman Tuhan. Enda me turang ras senina ipersingeti, uga persikapen Musa nuruh Josua guna baba ras bengket ku bas taneh si enggo ijanjiken Tuhan nandangi Abraham, kerna taneh e si dem dadih ras tenggulu, penuh dengan susu dan madu, luar biasa taneh si iperjanjiken e. Ternyata bagenda gundari kata enda seh man banta turang ras senina, masa pagi-pagi enda kembali kepada kita, itu pilihan kita. Tuhan kita tidak otoriter. Dia memberikan pilihan. Apakah kita selaku si kataken kita si enggo nandai Dibata sama dengan 10 suku Israel atau sama dengan dua suku Israel? 10 menyatakan pesimis, dua menyatakan optimis. Itu bergantung kepada kita. Tapi Tuhan Allah mengajak kita supaya samalah kita dengan dua orang yang menyatakan optimis itu. Kirim, negeri e dem dadih ras tengguli. Payo kataken Dibata arah ninita, o Musa. Enda buktina, anggurna si meramis, anggurna si mejile kal. Bagaimana buktina bahwa mereka tidak bohong? Tanah yang diperjanjikan itu sungguh luar biasa, menjanjikan kemakmuran. Enda me turang ras senina. Tahun 2023 enda pe masuki dengan cara kita memandang visi kita seperti dua orang yang diutus Tuhan itu, dua orang di antara 12 suku itu. Inilah tanah yang diperjanjikan itu. Jadikanlah sebagai bukti bahwa tanah yang diberikan Tuhan kepada kita, daerah Tambun ini adalah tanah si mehumur, tanah si dem dadih ras tenggulu. I jenda me kita mendekatkan diri ras Tuhanta, ikataken bahwa Tuhan, enda kami tading jenda, idalani kami tahun 2023 enda dengan penuh sikap optimis. Ajari kami Tuhan, kawalindu kami mbengketi tahun 2023 enda, seh pagi ku pengujungna, ipeliharandu kami, alu tetap kami erpengarapen ras ernalem man Tuhan saja. E ngenca gegehta i bas ndalani tahun 2023 enda, selaku kita kataken anak-anak Dibata, tetaplah kita optimis, Tuhan si masu-masu kita, bujur ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, enggo ndai sada bagin i bas katandu ibelasken kami, Kam kari si pepayosa i bas pusuh peraten kami si megi-megisa, gelahna jadi pegangen i bas kami ndalani tahun 2023 enda alu sikap optimis, bukan pesimis. Sebab kalak optimis me si ngena atendu, i ja Tuhan kami enggo itempatkenndu i kuta kami enda, bahanlah kami jadi berkat nandangi kuta kami enda, gelahna kuta kami enda pe mehuli, gelarndu pe mehuli, arah kami me gelarndu ipebadiaken. Bujur Tuhan, idungi kami acara kami, i bas kami mereken renungan singkat, Kam si masu-masu kataNdu, Tuhan. Arah AnakNdu Jesus Kristus, kami ertoto man baNdu. Amin. Bujur. Bujur ninta man pertuanta si enggo mereken ntah pe si enggo mencecarken kata Dibata i bas wari enda, bahwa kata Dibata e tetap mempetetap ukurta, uga Musa mempetetap ukur Josua guna banci mbabai bangsa Israel menuju tanah Kanaan, tanah si mehumur, penuh susu dan dadih nina. Jadi kita pe selaku anak Tuhan si enggo tiap wari sibegiken kata Dibata, mari sikusur-kusur kata Dibata janah sidalanken. Gelahna banci kita ndalani wari-warinta sue ras kata Dibata. Bujur pertua, Tuhan si masu-masu. Gundari masuk kita ku bas pertoton syafaat, adi kuidah lenga masuk pertua Bapak Andre. Aku, pertua, aku ndai suruhna nggantikensa. Oh, iya, iya. Jadi bage, kam kari mbabai pertoton syafaat, saya nari kira tambahan. Tambahenna man banta si hadir enda. Adi bas kami kemputa ndai, Kak. Gelahna reh warina, reh tambahna berat badan isempurnaken Tuhan. Berat badanna. Kemputa, Kak, tambahan, Kak. Ise, Mak Yun? Kemputa, Kak, Selin ras Alena. Enggo mulih? Enggo, tapi rumah lenga sehat lalap. Oke. Ja kenari? Kami gelah dahin Aditya e la lit alang abatna. Oke. Oh iya, dahin Aditya. Pasu-pasu tanggal 6, Pertua. Ue, ue. Ada tanggal 11. Ue. Kenari? Enggo, adi la lit, gelah rende ka kita lebe. Gundari sipuji ka Tuhan, ibabai kekelengenta Esri, sope kari masuk ku pertoton syafaat. Langsung ya, Kak. Woi. Masuk langsung kenca dung rende, bujur. I bas doni si demper beben, si keleng-kelengen, nggeluhlah i bas kebenaren, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayam geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayam geluhta. I bas doni si demper beben, si sampat-sampaten, tergejaplah min man si deban, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayam geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayam geluhta. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Sitandai kami Kam arah AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Tuhan, i bas jam erpagi-pagi enda, reh kami ngataken bujur man baNdu, sebab igejapken kami, Tuhan, tuhu-tuhu uga belinna keleng ateNdu nandangi kami, maka banci denga ka iikuti kami doa pagi kami i bas jam erpagi-pagi enda. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, i bas erpagi-pagi enda, Tuhan, ipenangkih kami kerina pingko-pingko kami man baNdu. Kam, Tuhan, si masu-masu kami kerina, si enggo kami ikut muat bagin i bas kami doa pagi kami enda. Enda pe, Tuhan, iendesken kami kerina kegeluhen kami, berekenNdu kerina kesehaten man kami, sebab tek kami, Tuhan, adi kami ernalem man baNdu, tentu iberekenNdu nge kai si iperluken kami. Bage pe, Tuhan, kemahenNdu si enggo nenahken kataNdu, pertua kami, Bapa Dapateo Sembiring, enda pe Tuhan, endesken kami ku bas tanNdu, tetap Kam si masu-masu pertua kami enda sada jabu, gelah ia pe reh riahna ukurna rusur memuliaken gelar Tuhan saja. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan ertoto kami kerna kepanitiaan si lit i bas gereja kami Tambun. Kam Tuhan si masu-masu kerina panitia janji iman, si enggo erjalan sada tahun, Bapa. Enda pe Kam si masu-masu kami kerina ngawan ni perpulungen, gelah ngasup kami ngelunasi tepat i bas waktuna. Tuhan, berekenNdu kerina rejeki man kami, berekenNdu kerina kesehaten man kami, gelah ngasup kami, Tuhan, ndahiken dahin pelayanen si enggo iberekenNdu man kami. Gelah banci ka gereja kami reh ulina, reh warina, reh ulina, Bapa, adi Tuhan si erdahin i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe Tuhan, ertoto kami man panitia IMB, panitia pembangunen, panitia sejarah penyusunan gereja GBKP Tambun. Enda pe Tuhan kerina iendesken kami kepanitiaan enda, gelah tepat i bas waktuna Bapa banci kerina enggo dung. Tek kami Tuhan enda kerina la terligen matandu natapsa kai si tuhuna sura-sura kami nandangi gereja kami. Ukur kami Tuhan Kam pemelibaruisa, gelah iangkai kami Bapa, kerja sama kami kerina ngawan ni perpulungen, berekenNdu man kami Tuhan. Gelah kami saling singiah-ngiahken, saling kami mendukung i bas toto, gelah kerina pelayanen kami si lakoken kami tengah-tengah gereja kami banci ilakoken kami alu mehuli. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan ertoto kami kerna turang senina kami, anak kami si enggo ndekah kal sakit, e mekapken Nande Ina Kacaribu, Nande Teja Bangun, Bapa Torong, Nande Torong, Bapa Geri, bage pe Tuhan anak kami Depa, Depi, Oki. Tuhan kerinana, endesken kami ku bas tanNdu, Kam Tuhan si mereken dalan keluar man turang senina kami, bage pe anak kami enda Tuhan. Sebab i bas Kam la lit si metahat Bapa. Enggo rusur kal enda ipindo kami Tuhan. DengkehkenNdu min pertoton kami, kami kerina alu meteru ukur reh man baNdu Tuhan. Gelah anak kami bage pe turang senina kami enda banci madani bas waktu si enggo itentuken Tuhan. Kam Tuhan si masu-masu kerina pertambar, bage pe kerina perawaten si ialokenna, bage pe usaha kerina orang tua kade-kade nandangi turang senina kami bage pe anak kami enda. Tek kami Tuhan alu kuasa KesahNdu si Badia, Kam si pepalem turang senina kami bage pe anak kami enda. Bage pe Tuhan ertoto kami kerna kerina ngawan ni perpulungen si lit i bas GBKP Tambun. Kam Tuhan si masu-masu kami kerina anak-anakNdu, baik i bas pendahin kami, bage pe anak-anak permata kami. Tuhan, Kam si masu-masusa, gelah kerina kami bekerja sama i bas Punggun Tambun. Tek kami Tuhan, kuasa KesahNdu si Badia si nemani kami. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan ertoto kami man kempu kami, e mekapken kempu pertua kami Nande Yosa Gurusinga. I ja Tuhan, kempu kami enda prematur. Tuhan, tek kami Tuhan, amin pe prematur anak kami enda, kempu kami enda Bapa. Kam si masu-masu kerina kesehatenna Tuhan. IajariNdu orang tua guna ngerawat, uga kin ngerawat anak prematur. Tek kami Tuhan, enggo iajariNdu ia, enggo iajari dokter ras perawat pe anak kami Yosa, gelah banci ia ngerawat kempu kami enda alu mehuli. Tek kami Tuhan, bekas pasu-pasu Tuhan, bekas pemere Tuhan man anak kami enda. tentu ia pe reh sehatna reh warina bagi si harapken kerina keluarga. Tek kami Kam si masu-masu kempu kami enda. Bage pe i bas paksa enda Tuhan, sangana irawat kempu kami si tergelar Selin ras Selena, Tuhan, Kam tetap si masu-masu anak kami enda. Kam tetap si masu-masu kegeluhenna. Bage pe Kam si masu-masu tambar si ipakekenna, ras perawaten si ialokenna. Tek kami Tuhan, man orang tua pe Kam si masu-masusa, berekenNdu kepentaren, berekenNdu gegeh, alu kuasa KesahNdu si Badia. Tepat i bas waktu si enggo tentuken Tuhan, malem pe kempu kami enda. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe Tuhan, ertoto kami kerna acara pesta turang senina kami, anak pertua kami, Bapak Aditya Purba. I ja Tuhan ilakoken pemasu-masu nandangi anak kami enda i bas tanggal 6, tanggal 6 Februari. Enda pe Tuhan, Kam si masu-masu kerina persikapen si enggo ilakoken, gelah banci Tuhan tepat i bas waktuna i bas tanggal 6 enda ras adatna tanggal 11. Enda pe Tuhan kerina endesken kami, melala tuhu harus sihadapi pertua kami enda. Tapi tek kami Tuhan, la kap tondel adi ia erpengendes man bandu, kerina banci erlayas, kerina banci erdalan alu mehuli, sebab ia enggo ngendesken dirina man bandu saja. Bage pe keluarga kedua belah pihak tetap Tuhan si masu-masusa, pertua kami sada keluarga ras kerina kade-kade, bage pe pihak si diberu tetap Tuhan si masu-masusa. BerekenNdu kerina kesehaten Tuhan, sebab seh pagi i bas waktuna sehat ia ras banci pe ilakoken kami pemasu-masu nina nandangi anak kami enda, bage pe acara adatna. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu, sebab reh kami arah AnakNdu, Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencobaan, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bujur. Bujur man kam kakak Mama Anton. Bujur man banta kerina, terpuji gelar Tuhan arah perjumpanta, Tuhan si masu-masu. Sehat kita kerina. Bujur. Bujur. Tuhan si masu-masu, selamat beraktivitas man banta kerina. Selamat beraktivitas.